Assalamu alaikum Türkler. Yaklaşsa balı oldu o bilatımız. Önce su atsa yaklaşsa çevirelimiz. 6-7 saat. Kim kaldı bu gün kodak olsun? Al Türkler, bugün geldik kodak olsun. Bugün okuyu atkan çağı. Bırağın Ostur tegen jer gönü jer. Su jaksı keremet pop tolptı. Arjıqtarı baktır otur. Кеше Азербайджандар жақсы ұстап деп отыр осы жерден, Құдай қаласа. Жолы болып ұстап қайтатын шығармыз. Ұстап отсақ жібереміз видеосын. Су керемет болып тұр. Негізі осы жерде жақсы өтті. Алтында қазір таза су құйып жатқан жақта жүреді. Мына таза су құйып жатқан жақта креветка деген нәрсе көп болады. Креветкін бәрі таза суға қарай шығады ғой. Креветкі ұстаймыз, Құдай қаласа тастаймыз. Енді келдік, жайғасайын деп отырық. Тастап балық ұстаған соң жібереміз балықты, Құдай қаласа. Ол ар жақта отырған жерде адамдар тола отыр, аяқта адамдар сазандар түсіп жатыр деп болып қалады, Құдай қаласа. Так жігіттер, бүгін балықты үш түрлі жолмен ұстаймыз, Құдай қаласа. Біріншісі мынау, бұның ерекшелігі бұда ортада приконкус дейтін омышкі екі шетінде мынау волосинамен істелген крючок және үстінде болады. Екеуінің арасы 10 сантиметр. Бір біріне жақындайтын жер приконкін істейміз. И мына жерде бусиницалар моншақтары екі шетінде специально өздерінен істелген. Екінші жолы приконкін ішіне Құдай қаласа тастаймыз. Тоже бұда да бір шетінде волосинамен істелген крючок. И екінші шетінде де ортасына прикормен ішінде тастаймыз. Үшінші жолы өзіміздің бұрыннан келатқан бомбочка істеп жан жағына кукуруздарды саламыз. И әрқайсысына мынау спрей, конопляның спрейі. Бәрін істеп болған соң конопляның спрейін себеміз. Құдай қаласа көреміз балық қалай түсіп жатқан, қайсынан жақсы түсетінін айтамыз кейін. Так жігіттер, мен Құдай қаласа интернеттен көріп істеген әдісім мынандай болып тұр. Астыңғы жағында ароматизатормен істелген папулок сияқты нетінет ароматизатор и мынау жүгері осы үстіндегі одан кейін мына жерге осы жемді салып тастап жатырмыз. Осы жемді салып тастаған соң жақсы түсіп жатыр. Осыған жақсы түсті. Бірінші балық осыған түсті. Құдай қаласа қазір балықты жібереміз. Досым, давай, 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 аспа. Давай, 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 давай. Yeah.
жүрсің ғой. Классика. Бұрын бірдеңе бар ма?